Un beau moment entre sœurs, immortalisé par une photographe. La médecin généraliste et Miss France 2013 Marine L'Orphelin, 30 ans, a posé sur un toit de Paris donnant sur l'Opéra Garnier en compagnie de sa petite sœur Louane L'Orphelin, 25 ans cette année. La Miss France a ensuite posté trois photographies de ce moment sur son compte Instagram, s'amusant en légende que la sœur soit désormais blonde et elle brune. Les abonnés au compte Instagram de Marine L'Orphelin n'ont pas manqué de réagir à ces belles photographies. Et parmi eux, plusieurs anciennes Miss France. J'adore. S'extasie ainsi Chloé Morteau, Miss France 2009, rejointe par les trois emojis publiés par la Miss France 1999 Maréva Galanté. Trop belles les sœurettes, trop belles les sœurs, vos parents doivent être fiers de vous, de votre parcours, de votre gentillesse et de votre beauté, les deux plus belles sœurs, écrivent également d'autres utilisateurs du réseau social. Miss France, leurs incroyables transformations capillaires Marine et Louane L'Orphelin. Miss France en famille Marine L'Orphelin a été élue Miss Saône-et-Loire 2012, puis Miss Bourgogne 2012, avant de devenir Miss France 2013. Un sacre qui lui a ensuite permis de participer à l'élection de Miss Monde 2013. La couronne lui a, cette fois, échappé. Mais de très peu, Marine L'Orphelin s'était hissée à la place de première dauphine. 8 ans plus tard, Louane L'Orphelin s'est inscrite dans les pas de sa grande sœur, en tentant à son tour de ravir le titre tant convoité de Miss France. Élue Miss Saône-et-Loire 2020, puis Miss Bourgogne 2020, la petite sœur de Marine L'Orphelin réalise une très belle performance durant Miss France 2021 en se classant à la place de 4e dauphine. Cette année-là, c'est Amandine Petit qui remporte le concours de beauté. Louane L'Orphelin a également marqué cette édition en obtenant la meilleure note au test La Culture Générale, avant un score de 17,5. Marine et Louane L'Orphelin ont également un petit frère, Enzo, qui célébrera son 23e anniversaire cette année. Crédit photo, Jacovide Moreau.